Pōmonirē 24 nō Tiurai, i te pō e fārerei tātou te mata e te mata, teie te mau tumu parau rarahi. Mai te 6 o te ʻāvaʻe e tae i te 2 o te matahiti, e tamariʻi anaʻe te rahiraʻa rātou teie e faʻaruru nei i te hōʻē tirotiro faʻatupu maʻi hī, ʻua topatopa riʻi i teie mau mahana nei, ʻia au i te tuatāpaparaʻa o te pū rapaʻauraʻa maʻi tamariʻi e vai i Pīraʻe. Tē ani ra te mau taote nō Taʻaone, rātou iho rā e haʻapaʻo ra i te parau nō te pūtē toto, tē ani tuʻutuʻu ʻore ra rātou ia tātou, ʻeiaha e faʻaea, ʻua riro te toto nō vetahi feiā maʻi ei aho ora. Tā tātou manihini, teie tāna tumu parau, haere mai faʻahiti ia tātou, Anita Aromataroa, tā tātou e fāriʻi mai roto e maʻa taime iti. Tei te fenua Taratoni te peretiteni Macron tāna e fārerei, tere fārerei i te mau nūnaʻa nō te ara moana, ʻo te pitiraʻa teie o tōna tere i te fenua Karaki, e faʻahiti atoʻa ʻoia i te parau nō tā rātou papa ture. I te tau ʻa haʻataimehia ai te haʻapiʻiraʻa a te mau tamariʻi, e hiʻo riʻi tātou i te pae nō te fāriʻiraʻa rātere, e mea iti roa tāna haʻamāuʻaraʻa. Tē vai nei terā fare iti hāmanihia i te ʻie, mea ʻōhie, tei Toʻahotu, hōʻē tā tātou pupu tei haere atu e hiʻo ia rātou. Te ao mau ʻohipa mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō, ʻeiaha tātou e māʻinoʻino mai i teie parau i teie hora tāmāʻaraʻa. ʻUa ʻaere roa te maʻi hī i roto ia tātou, ʻo tā tātou mau tamariʻi ʻaruʻaru iho ā rā, e 6 ʻāvaʻe tae atu i te 2 o te matahiti, ʻo teie e faʻaruru nei i taua maʻi ra. E tirotiro tōna tumu, ʻua faʻaara-ʻē-ana-hia teie parau, ʻua maraʻa te faito hiʻopoʻaraʻa i te tamariʻi, te CPI, i Pīraʻe. Nā reira e here rā ʻo Damour Tane e tātara mai i teie parau. ʻIa au i te pū mātuturaʻa o te ea, tē tāmau noa ra te maʻi hī i te fenua nei. I Hamuta, i te pū rapaʻauraʻa tama, 12 ʻaiū i roʻohia i te hī i te ʻōmuaraʻa o teie ʻāvaʻe Tiurai, i te ipoipo Monirē, ʻua topatopa riʻi, ʻia au i te tauturu tūʻati maʻi. Rātere mai nei mātou e piti hepetoma, ʻua taʻu maitaʻi te mau tamariʻi maʻi, i roaʻahia te maʻi hī. Teie nei, ʻia parau te tātara mātou e te maʻi hī, roto tōna te auraʻa mau, terā ïa titiro e vai ra, e rave tamariʻi i niʻa iho tō rātou rima, e haere roa mai i tō rātou vā, haere roa mai hoʻi ïa i roto terā vai, mea vai, vairaʻa māʻa. I ʻō e haʻamata ai te mau mea, te mau mea e viʻiviʻi paʻi ïa. ʻUa ʻite iho ā ïa tātou i te ʻohipa i muri, hī, pihaʻe, fīva atoʻahia i te tahi taime. ʻAita atu ïa e rāveʻa, e rave mai te rāʻau papaʻa, Thiorphan, Phanolite, e ʻaore ïa Vogalen. Il y a quelques jours, on a eu un pic de gastro. Parau mau, i te mau mahana i maʻiri, ʻua rahi mai te taʻata e tā rātou parau tītauraʻa rāʻau pāpaʻihia i te taote. Tē vai ra nā te tamariʻi, e tē vai atoʻa nā te metua iho, ʻo tei roʻohia i te maʻi a tō rātou ʻaiū. Justement pour traiter aussi bien les enfants, mais les parents aussi qui sont des fois contaminés par leurs propres enfants. ʻAita atu ïa e poroʻi, tāpuʻa, horoi maitaʻi te rima nō te mea e maʻi peʻe roa ʻino, te auraʻa mai te peu e maʻi tō ʻoutou, ʻeiaha ïa e tāpiri atu i te taʻata ʻaita tōna e maʻi. ʻAita rātou e faʻaea ra i te piʻi ia tātou nō te hōroʻa i te toto. ʻUa faʻahiti atu na tātou i te parau i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Teie mai ā ʻo te mau taote nō te pū ʻiritiraʻa toto nō Taʻaone, noa atu ē ʻua huru ʻāfaro mai te faito toto i roto i te mau pūtē, tē tāmau noa nei ā rā rātou, ʻaita e faʻaea ra. Faʻaea ia tātou i te piʻi noa ra ia tātou ē, tē hinaʻarohia mai ra tō tātou toto. Nō te tumu parau, fārerei mai tātou i teie taime ia Anita Aromataroa, nō roto mai i teie nei tāʻatiraʻa nā rātou e faʻanaho ra i te parau nō te pūpūraʻa i te toto o te taʻata, nō te tauturu i tō tātou feiā maʻi. ʻIa ora Anita. Maitaʻi roa, ʻia ora na. Maitaʻi roa te toto? Maitaʻi roa. E te nehenehe parau. E te nehenehe parau. Mea ʻoaʻoa roa. E aha te piʻi faʻahou ra rātou, e aha te faito o te rahiraʻa toto i tae roa ia rātou i terā faito e piʻi? Nō te mea, ʻia ora na, nā mua vau e pāhono atu ē, hinaʻaro vau e faʻatae i te hōʻē tāpaʻo aroha te nūnaʻa nō Pōrīnetia tāʻatoʻa e mātaʻitaʻi mai nei tāua i teie pō. Alors, e tā ʻoe aniraʻa, nō te mea e tītauhia hoʻi te mau taʻata atoʻa tē hinaʻaro e haere mai nei hōroʻa tō rātou mau toto, nō te mea, tē vai ra te tahi hiaʻiraʻa, nō te mea rave rahi mau feiā maʻi, ʻaore rā te mau vahine fānau, ʻaore rā te mau feiā ʻo tei roʻohia i te ʻati purōmu, e te reira te mea e tītauhia e te mau taʻata nō te haere mai hōroʻa i tō rātou nei mau toto. Nō te mea, tē ʻūʻana noa ra te mau fifi, te mau maʻi atoʻa i te fare maʻi. Teie nei, tē hinaʻaro-atoʻa-hia ra, nō reira tītauhia e te mau taʻata e haere mai hōroʻa i tō rātou nei mau toto. E te hinaʻaro i teie taime, ʻua Pāpaʻu roa tā ʻoutou puʻeraʻa toto, haʻaputuraʻa toto i teie hora? ʻAore pāpaʻu roa, nō te mea, ʻaita e faʻaearaʻa te tītauraʻa i te mau taʻata. Tē piʻi tāmau noa hia nei te mau taʻata atoʻa, nā roto i te ʻāfata rātio teata. Tē tītau noa hia nei te mau taʻata atoʻa, nō Pōrīnetia tāʻatoʻa. ʻIa nehenehe rātou e haere mai hōroʻa tō rātou nei toto, e tīaʻihia mai rātou i roto i te pū i hōroʻaraʻa toto, i te fare maʻi nō Taʻaone. Tē vai ra hoʻi ia te mau vahine tuati, nō te tīaʻi, nō te fāriʻiraʻa mai ia rātou, e nō te tae roa atu te taime hopeʻa, e hōroʻahia ai te tahi mau māʻa ʻamu, nō te faʻaitoitoraʻa i tō rātou nei tino. Anita, tē vai ra hōʻē tau, ʻaita e ravaʻi te toto i te tino o te fenua, e tītau roa i te toto i rāpae, i teie mahana, ʻaita terā faʻanahoraʻa faʻahou, ā? E, parau mau, i te mātāmua roa ra. Nehenehe e parau e 20 matahiti i muri aʻe, e tītauhia ana i te fenua Farāni. Teie nei rā, ʻaita e tītauhia nei Farāni, nō te mea, e roaʻa hoʻi ia, i roaʻa hoʻi nā te pū fare maʻi nō Taʻaone, e faʻaitoito nei i te piʻi i te mau taʻata e haere mai nei hōroʻa, tē roaʻa noa nei hoʻi ia te nūnaʻa taʻata Tahiti, nō te haʻapuʻeraʻa, nō te haereraʻa mai hōroʻa i tō rātou nei toto, te tumu ia teie nei, ʻaore e tītauhia ra te fenua Farāni, nō te haʻarevaraʻa mai te mau pūtē toto. Anita, i terā hora hinaʻaro e ʻoutou i te toto, tē vai ra, e ʻere hōʻē noa toto i roto i te taʻata, tē vai ra te toto A, te toto, E piti huru, e piti huru faito toto, tē vai ra parauhia O plus, tē vai ra A plus. Parau mau, i roto terā e piti nau faito toto e tītauhia ra, parau mau terā A plus, nehenehe e parau e, mea ʻōhie, mea hōroʻahia, e hinaʻaro rahihia hoʻi, i te hōroʻa i te mau taʻata e tītauhia mai ra. Te faʻanahoraʻa nō te taʻata e tae atu i roto i tō ʻoutou rima? Teie nei faʻanahoraʻa, nō te mea e haere mai hoʻi te taʻata i te fare maʻi i Taʻaone, piti o te tahua, tē vai ra terā piha parauhia CTS, Centre de Transfusion Sanguine. Haere mai rātou, e nehenehe haere mai rātou hōroʻa, tāpaʻo tō rātou iʻoa pauroa, ʻia aniani tē vai ra hoʻi te tahi mau anianiraʻa, ʻia anihia i te ane maʻi tō rātou, e oti, nā te taote hoʻi Julien Proux e tītau mai, tīaʻi mai ia rātou, e muri iho aʻe, faʻahaere atu e rātou i roto te tahi pae ʻau piha, i reira ia rātou e haʻapaʻohia ai nō te tātararaʻa i tō rātou nei toto. Anita, ʻoe iho tē hōroʻa ra ʻoe i tō ʻoe toto, e hia taime i te matahiti? Nō te mau vahine e tītauhia mai e maha taime i roto i te matahiti. Hōʻē taime i roto te, hōʻē taime i roto te mea nā Toreta. E teie nei, nō te tāne, e tītauhia rātou pae, ʻaore rā e ono taime i roto te matahiti. Māuruuru maitaʻi Anita, nō teie mau tātararaʻa nā ʻoe, tē piʻi faʻahou ra tātou i tō tātou mau taeaʻe e haere atu i roto i tō ʻoutou rima, hinaʻarohia ra tō rātou toto. Māuruuru. ʻUa maraʻa te hinaʻaro i te pūtē toto i te faito e 3 i niʻa i te 100, manaʻo tō tātou niuniu atu ia i te fare maʻi i Taʻaone. Tei te fenua Taratoni ʻo Emmanuel Macron, tāpura ʻohipa rahi ʻo tāna e faʻaineine e ʻo tāna e rave i reira, tīaʻihia ra tāna ʻōreroraʻa, ʻua pāhono atoʻa ʻoia i te mau uiuiraʻa a te feiā pāpaʻi veʻa, te tahi tumu parau ʻo tāna e hinaʻaro e ʻia faʻananeahia atu, ʻo tō rātou ia vairaʻa i niʻa i te faʻatereraʻa o te fenua Farāni, hōʻē mahana, 104 mahana te maoro ʻoia mau. Teie hōʻē tuhaʻa o tāna ʻōreroraʻa i te tahua tauraʻa manureva nō Tontouta, e hinaʻaro ʻoia e ʻōrero i mua i te nahoʻa, faʻaroʻo mai ra. Il y a 5 ans, j'étais là pour essayer de... ʻA pae matahiti i teie nei, ʻua tere mai au nō te papa i te hōʻē tārena ʻohiparaʻa. ʻUa faʻaturahia te mau arataʻiraʻa i faʻaauhia ana, ʻua faʻaʻite te huiraʻatira i tōna hinaʻaro mau i nā uiuiraʻa manaʻo e toru i faʻatupuhia, e i teie mahana, te tuatāpaparaʻa i te mau ʻohipa i ravehia i te matahiti i orahia mai. Nā te faʻaterehau mātāmua e te faʻaterehau tiʻaʻau i te mau auraʻa e te tahi atu mau fenua e tō te ara moana e rave mai i te reira. Tōʻu tere, nō te haʻamau i te hōʻē arataʻiraʻa ʻāpī e fārerei au i te mau mana atoʻa nō te papa i terā arataʻiraʻa e orahia atu, te mau ʻōpuaraʻa atoʻa, te papa ture arataʻi i teie fenua i muri i te uiuiraʻa manaʻo. Putapū e ʻoaʻoa te ʻāʻau i te taeraʻa mai, e tē hiroʻa nei au i te hopoiʻa e tīaʻi mai ra. Terā te taʻahiraʻa ʻāvae i roto mātāmua i roto i teie tere. ʻIa hope atu teie tuhaʻa mātāmua ananahi, e tere atu te peretiteni Itoua Ho, e haere ʻoia e hiʻo i te huru o te hiti tahatai o taua fenua ra, i te mea ē, tē nuʻu noa mai ra i te tai i niʻa i te fenua, tē faʻaineinehia ra te nūnaʻa nō te fāriʻi iāna, hurihia mai te parau e Varapoto. ʻAita te ʻohipa i topa i te fare o te huiraʻatira nō Ti Wende. Tei reira i tāna tuhaʻa ʻohipa nō te fāriʻi pūpū i te peretiteni Macron. Mai iā Joanne, 10 matahiti, ʻua haʻapae i te haʻapiʻiraʻa. Tāna tuhaʻa, e tāpū i te nīʻau. De rater l'école pour se rendre à la cocoteraie. Je prépare des feuilles de cocotier pour que les mamans ils vont tresser. C'est la première fois. ʻA tahi ra hōʻē peretiteni ʻa taʻahi mai ai i roto i te hōʻē tuhaʻa ʻoire. Te hopeʻa roa, ʻo Valéry Giscard d'Estaing, ʻua haere ʻōna i te ʻoire pū nō Touho. I teie haereraʻa, e haere roa mai ʻo Macron e fārerei iā mātou i te tuhaʻa ʻoire. E fārerei tino roa te pae ʻaui i te peretiteni. En effet, ʻOia, ʻua tere mai ʻo Valéry Giscard d'Estaing i te matahiti 1979 ra, i te ʻoire pū nō Touho. Te tunuraʻa māʻa, te tahi tuhaʻa rahi roa i roto i te faʻaineineraʻa. E fāriʻi te hōʻē peretiteni parau moe mea taiā roa, ʻaita rā e nehenehe e parau i te faʻahiahia. Hau i te 200 manihini tā te huiraʻatira nō Ti Wende e fāriʻi. Parau nō Te Aru Teimareva i teie nei, e ʻutuāfare fētiʻi Schumann tōna iʻoa, nō te fenua Peretitiria, ʻua ʻati te ao i te terehia e rātou haere e haʻapiʻi i te mau nūnaʻa atoʻa e faʻaora i te moana, e faʻaea i te faʻaruʻe i te pehu i roto i te tai. ʻUa maʻiri rātou i tā rātou ʻōpuaraʻa i te reo ra ē, e reo mai ra nō te moana. Tei te fenua nei rātou i teie mau taime nei, ʻo Heiariʻi Tahiata rāua ʻo Upereto Leao tei haere fārerei iā rātou. ʻAhia mai rā. Teie te pahi tāʻie tā te ʻutuāfare Sherman e faʻaʻohipa nei nō te fano nā te mau fenua atoʻa. ʻA piti matahiti teie nei tō rātou ʻōpuaraʻa e pāruru i te moana, mā te ʻohiraʻa i te mau pehu ʻuraina ʻa tītiʻa aʻe i te ao nei, e mā te hāmani atoʻa i te tahi mau hōhoʻa haʻamāramaramaraʻa e mātaʻitaʻihia e mirioni taʻata i teie nei. I te toru o tō mātou tere faʻaʻati i te ao nei, ʻua ʻite mātou i te hōʻē motu nehenehe mau. ʻAita e taʻata e ora ra i reira. Terā rā, ʻua ʻī roa te pehu ʻuraina i te pae tahatai. Haʻamata atu ra mātou i te ʻohi i te pehu, ʻua faʻahoʻi i niʻa i te pahi tāʻie. ʻUa piha atoʻahia i niʻa i te natirara. ʻUa rahi te mau taʻata tei pāpaʻi mai iā mātou nō te faʻaitoito i tā mātou ʻohipa. Mea nā reira mātou i ʻōpua e faʻatupu faʻahou i te hōʻē tere. Teie nei rā, nō te haere noa e ʻohi i te mau pehu ʻuraina. I tō rātou taeraʻa mai i Tahiti nei, ʻua haere rātou e pata i te mau vāhi tītiʻaraʻa pehu, te fā, e faʻaʻite atoʻa i tō rātou mau taʻata mātaʻitaʻi i te mau nuʻuraʻa, te mau rāveʻa e faʻaʻohipahia nei i roto i te mau fenua tātaʻitahi. Tē vai ra te mau rāveʻa. I Costa Rica, ʻua pata mātou i te hōʻē taiete e faʻaʻohipa nei i te mau pehu huru rau nō te hāmani i te mau tauihaʻa paturaʻa fare. Teie tā mātou fā, e faʻaʻite i te mau rāveʻa nō te taʻata e hinaʻaro nei i te rave atoʻa i teie ʻohipa. De gens qui n'ont pas de maison, un projet social. I te pae o te uahu nō Papeʻete, tē tūtava atoʻa nei te mau tiʻa faʻatere nō te ʻohi haere i te mau pehu e apiapi nei te miti, hōʻē taime i te hepetoma. Te rahiraʻa o te pehu tā mātou e ʻohi nei, e ʻere nā te miti ʻāfaʻi mai nei. E mau pehu nō niʻa mai i te fenua, tei faʻaruʻehia nei i roto i te mau tahora pape, e ʻia ua anaʻe puehu mai iho ā rātou i roto i te miti. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, piri i te 3 tane pehu i ʻohihia i roto i te ʻoʻoʻa nō Papeʻete. Teie au uiraʻa nō tātou i teie nei, e aha ia tā tātou e rave nei nō te pāruru atoʻa i tā tātou pātere māʻa? E te tahi parau poto noa e tano e faʻaʻite atu i teie taime, nō te faʻaʻite atu ē ʻua motu te uira i Fakarava, te peʻapeʻa ra te tāvana i te mea ē nō te tātaʻi taua fifi ra, e tīaʻi roa rātou e rave rahi te mahana. ʻAita e mātini e tere faʻahou, e fifi ia te mau hōtēra, fifi atoʻa te mau fare tō. I teie poʻipoʻi, i te marina nō Raʻiroa, ʻua faʻatupuhia hōʻē ʻōroʻa ʻāvariraʻa i te pahi ra o te Faʻaroa Pae, te pahi ʻāpī o te tāʻatiraʻa te mau hōturu nō te fenua, tei roto atoʻa te mau tupu hau ahi. Fatuhia teie nei pahi e te ʻoire iho, 28 ʻāvae tōna roa, e 2 mātini, 150 puaʻahoro fenua tōna pūai. I te ʻōroʻa tei haʻapaʻohia i teie mahana ia, ʻua ʻāmui atu te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te mau faʻatere o te pupu Faʻaora, te pae o te faʻaroʻo e te huiraʻatira iho. ʻUa haʻamāuruuru te tāvana i te taʻatoʻaraʻa o rātou i riro mai ai teie ʻōpuaraʻa ei ʻōpuaraʻa mau. 300 rātou mero nō te autahi o te Metia e tīaʻihia ra i Raʻiroa nō te tahi haʻaputuputuraʻa ʻutuāfare faʻaroʻo, 150 hau atoʻa ra rātou tei tae vave atu nā niʻa i te pahi. ʻUa tāpae i ʻŌhotu, hou rātou ʻua arataʻi roa hia atu ai i tō rātou pūhaparaʻa i Tiputa. I teie hepetoma tāʻatoʻa, e ravehia te rautiraʻa, e faʻatupu atoʻahia i te pae ānei nō te rimaʻī, te tūʻaro, e te pae o te vārua atoʻa. Faʻaroʻo mai nei iā Aravina Bennett, mono nō te faʻatere i te pūhaparaʻa. Nō teie hepetoma, e ŋāŋeo mai te pahi, 114 taʻata i taʻu mai i teie pahi, e ʻua ʻitehia ʻua tae mai tō Arutua, e tae atoʻa mai tō Tikehau, e tō Avatoru, e tō Tiputa, e rahi paha 250 taʻata e putuputu i te mau mahana atoʻa i roto i teie rururaʻa. Tē fāriʻi ra Ratirite nei te tahi terā rāveʻa ʻeiaha te pūtē moni ʻia ʻāpoʻo roa hia nō te ʻaufau i te tārahu piha hōtēra e te mau haʻamauʻaraʻa, e rave i te tahi fare ʻie, te reira e rāpaʻi, tē vai nei te reira faʻanahoraʻa i ō tātou, 12 atoʻa ra vāhi tei tāpurahia, ʻua haere ʻo Sandro Lee rāua ʻo Savea Farerei i te tahi mau taʻata i Tuahotu. ʻA hiʻo mai ra. ʻUa tere roa mai ʻo Mari e tōna hoa tāne nā te fenua Peretita mai. I te mea rā e faʻaea mai rāua e ono hepetoma i Porinetia nei, mea faufaʻa roa nō rāua teie huru pūhaparaʻa, mea māmā ē. Ouais, ouais. Bon, il y a énormément de choses à faire à Papeete. Bon, ça va ? Oui, ça va. Vous n'avez besoin de rien ? Non. Non, non, nickel. Le camping, c'est sympa parce qu'on peut faire des rencontres. Et dans les hôtels, bah, mea maitaʻi roa teie huru pūhaparaʻa, e fārerei mātou i te tahi atu mau taʻata mai iā Noemi, i roto i te mau hōtēra mea taʻa ʻē, e piti māua te haereraʻa mai, e i ʻō nei e nehenehe atoʻa tā mātou e ʻaita ui e te tahi atu rātere i te mau vāhi e nehenehe e pūhapa mai teie te huru. Et voilà, et c'est ça qui est bien. I ʻō nei, nā rātou iho ā e tunu i tā rātou māʻa. On n'est pas obligé de dire quelque chose, hein. C'est parce que nous, on est tous... Ce n'est pas notre éponge, notre produit à vaisselle, c'est tout le monde qui partage tout. Tē vai ra hōʻē vāhi haʻamitiraʻa nō rātou, tē ani nei te fatu o te vāhi e 400 tārā i te taʻata, e 80 tārā hōʻē fare ʻie. Ça va ? Tout se passe bien ? Oui, oui. Mon but, c'était de faire des bungalows. Et le terrain s'y prêtait bien. Tāʻu fā mātāmua e hāmani hōʻē hōtēra ʻutuāfare, ʻua hoʻo mai au te tahi fare e te tahi tāpū fenua, e ʻaita e maraʻa faʻahou nō tāʻu ʻōpuaraʻa mātāmua. E nā reira teie manaʻo, e tē vai ra te hoani nō teie huru faʻanahoraʻa, te camping. Finalement, ben, on est resté, je suis restée un camping. Oui, c'est bien le camping, parce que j'arrive pas à te joindre. Oui, oui, c'est le camping. Te mau rātere e māʻiti nei teie huru pūhaparaʻa, e ʻere i te mea moni roa, e nehenehe ia rātou e tere i roto i te mau taʻa motu. Ananahi e reva ʻo Mari e tōna hoa tāne i Maupiti. Terā hoʻi rā mau tā tātou i te vāhi hopeʻa o teie nei veʻa nā tātou, e parau rahi o tā tātou i māʻiti mai, ʻo teie ia reo piʻi, nō te mau taote, nō taʻo nei ia tātou, nō tō tātou toto, tē hinaʻarohia mai ra, noa atu ē i teie taime mea ravaʻi roa, ʻeiaha iho ra hoʻi e haʻamarirau, e hinaʻaro noa hia teie faufaʻa, ʻeiaha ʻia ʻōtohe, ʻua maraʻa te rahiraʻa pūtē toto e hinaʻarohia i te faito 3 i niʻa i te 100, tē vai ra te manaʻo, haere atu i taʻo nei e i te piti o te tahua, niuniu, 40 48 47 74. Tā tātou faʻanahoraʻa i muri aʻe i te veʻa reo farāni, te heiva i Popora, ʻeiaha atoʻa ʻia moʻehia ia tātou te tuʻeraʻa pōpō haruraʻa ʻāuʻa o te ao, nā te vahine, e tuʻe te fenua Herevetia i te fenua Norovetia. Nā te hīmene tarava a Nunu e ʻōpani roa i teie veʻa tā tātou i teie pō. Māuruuru hoʻi rā mā Paraiana, ʻia ora na. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa i niʻa i te tahua natirara Pōrīnetia Tahi. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.